BEM 2019. De nos jours, les jeux vidéo font partie de l'univers des enfants, souvent dès leur plus jeune âge. Les enfants ont accès à ces jeux sur différentes plateformes, l'ordinateur, les consoles de jeux, mais aussi les tablettes et les téléphones portables. Il est alors important d'en encadrer l'usage, car certains jeux vidéo comportent des risques et des pièges qui peuvent nuire au développement et à la santé de l'enfant. D'abord, lorsqu'un enfant passe du temps devant un écran, il ne consacre pas ce temps à bouger et à s'activer physiquement. Ensuite, la luminosité dégagée par les différents écrans tient le cerveau éveillé. Il est donc recommandé d'en limiter l'usage en soirée et d'éviter que l'enfant y soit exposé avant le coucher. Enfin, quel que soit le type de jeu vidéo, le risque de développer une dépendance est toujours présent et, au-delà du nombre d'heures passées devant l'écran, certains comportements constituent des signaux d'alerte pouvant indiquer une dépendance: niveau de stress élevé, agitation à l'école, présence de cauchemars fréquents et irritabilité. Il est donc important de surveiller de près le contenu des jeux vidéo auxquels joue l'enfant. De nombreuses études font d'ailleurs un lien entre la violence de certains jeux vidéo et les comportements que l'enfant peut adopter par la suite. Le risque lié aux jeux vidéo violents est d'apprendre à l'enfant que parmi les solutions à un problème, plusieurs comportements violents sont possibles. بيم 2019. في الوقت الحاضر، تعد ألعاب الفيديو جزءاً من عالم الأطفال، وغالباً ما تكون في سن مبكرة. يمكن للأطفال الوصول إلى هذه الألعاب على منصات مختلفة: الكمبيوتر وأجهزة الألعاب، وكذلك الأجهزة اللوحية والهواتف المحمولة. لذلك من المهم الإشراف على استخدامه، لأن بعض ألعاب الفيديو تنطوي على مخاطر والفخاخ التي يمكن أن تضر بنمو الطفل وصحته. أولاً، عندما يقضي الطفل وقتاً أمام الشاشة، لا يمضي هذا الوقت في الحركة والنشاط البدني. ثم، فإن اللمعان الصادر عن الشاشات المختلفة يبقي الدماغ مستيقظا. لذلك يوصى بالحد من استخدامه في المساء وتجنب تعرض الطفل له قبل النوم. أخيراً، أيا كان نوع لعبة الفيديو، فإن خطر ظهور إدمان موجود دائماً، وبخلاف عدد الساعات التي تقضيها أمام الشاشة، تشكل بعض السلوكيات علامات التحذير التي قد تشير إلى الاعتماد. ارتفاع مستوى التوتر، والإثارة في المدرسة، وكوابيس متكررة والتهيج. لذلك من المهم أن تراقب عن كثب محتوى ألعاب الفيديو التي يلعبها الطفل. وقد ربطت العديد من الدراسات أيضاً عنف بعض ألعاب الفيديو بالسلوك أن الطفل يمكن أن تتبنى في وقت لاحق. تتمثل المخاطر المرتبطة بألعاب الفيديو العنيفة في تعليم الطفل أنه من بين الحلول للمشكلة، هناك العديد من السلوكيات العنيفة الممكنة. BEM 2019. BEM 2019. De nos jours, les jeux vidéo font partie de l'univers des enfants, souvent dès leur plus jeune âge. Les enfants ont accès à ces jeux sur différentes plateformes, l'ordinateur, les consoles de jeux, mais aussi les tablettes et les téléphones portables. Il est alors important d'en encadrer l'usage, car certains jeux vidéo comportent des risques et des pièges qui peuvent nuire au développement et à la santé de l'enfant. D'abord, lorsqu'un enfant passe du temps devant un écran, il ne consacre pas ce temps à bouger et à s'activer physiquement. Ensuite, la luminosité dégagée par les différents écrans tient le cerveau éveillé.
Il est donc recommandé d'en limiter l'usage en soirée et d'éviter que l'enfant y soit exposé avant le coucher. Enfin, quel que soit le type de jeu vidéo, le risque de développer une dépendance est toujours présent et, au-delà du nombre d'heures passées devant l'écran, certains comportements constituent des signaux d'alerte pouvant indiquer une dépendance: niveau de stress élevé, agitation à l'école, présence de cauchemars fréquents et irritabilité. Il est donc important de surveiller de près le contenu des jeux vidéo auxquels joue l'enfant. De nombreuses études font d'ailleurs un lien entre la violence de certains jeux vidéo et les comportements que l'enfant peut adopter par la suite. Le risque lié aux jeux vidéo violents est d'apprendre à l'enfant que parmi les solutions à un problème, plusieurs comportements violents sont possibles. بيم 2019 في الوقت الحاضر، تعد ألعاب الفيديو جزءاً من عالم الأطفال، وغالباً ما تكون في سن مبكرة. يمكن للأطفال الوصول إلى هذه الألعاب على منصات مختلفة: الكمبيوتر وأجهزة الألعاب، وكذلك الأجهزة اللوحية والهواتف المحمولة. لذلك من المهم الإشراف على استخدامه، لأن بعض ألعاب الفيديو تنطوي على مخاطر والفخاخ التي يمكن أن تضر بنمو الطفل وصحته. أولاً، عندما يقضي الطفل وقتاً أمام الشاشة، لا يمضي هذا الوقت في الحركة والنشاط البدني. ثم، فإن اللمعان الصادر عن الشاشات المختلفة يبقي الدماغ مستيقظا. لذلك يوصى بالحد من استخدامه في المساء وتجنب تعرض الطفل له قبل النوم. أخيراً، أيا كان نوع لعبة الفيديو، فإن خطر ظهور إدمان موجود دائماً، وبخلاف عدد الساعات التي تقضيها أمام الشاشة، تشكل بعض السلوكيات علامات التحذير التي قد تشير إلى الاعتماد. ارتفاع مستوى التوتر والإثارة في المدرسة، وكوابيس متكررة والتهيج. لذلك من المهم أن تراقب عن كثب محتوى ألعاب الفيديو التي يلعبها الطفل. وقد ربطت العديد من الدراسات أيضاً عنف بعض ألعاب الفيديو بالسلوك أن الطفل يمكن أن تتبنى في وقت لاحق. تتمثل المخاطر المرتبطة بألعاب الفيديو العنيفة في تعليم الطفل أنه من بين الحلول للمشكلة، هناك العديد من السلوكيات العنيفة الممكنة